Lagaza online mungga hpe hkap madat nga ai, tsawra ai nu wa ni yawng hpe, a lu ai hte chyeju wunli hpring ai jahpawt rai u ga, ngu nna shawng nnan kyu hpyi shakram dat nngai law. Dai hpawt tsawra ai nu wa ni hpe, lapu zawn hpaji rawng nna, hkru du zawn myit shingdi nga mu, ngu ai ga baw hte mungga garan kachyan n-gun atsam jaw mayu nngai law. Mahta ai Chyum dau gaw, Mahte laika daw kaba 10 daw kaji 16, yu mu, chyahkyawn ni a ka-ang de sagu hpe zawn, ngai nanhte hpe shangun dat made ai. Dai rai nna, nanhte gaw lapu zawn hpaji rawng nna, hkru du zawn myit shingdi nga mu, ngu ai re. Nambat lahkawng mungkan majan labau hta 1944 ning Jun shata 6 ya nhtoi gaw, pawng hpawm mungdan ni D-Day ngu nna masat let, France mungdan Normandy hkin-gau de Nazi Germany ni hpe shagrawt majan gasat hpang dat ai shani rai nga ai. Ndai majan hpe woi gasat ai General Dwight D. Eisenhower a pawng hpawm hpyen la ni hpe matsun ai majan rawt mungga hta, hpyen la ni e, nanhte gaw grai kaba ai hte mai kaja ai bungli hpe galaw na ri ri rai nga manit dai. Mungkan ting na myi ni gaw nanhte hpe yu nga ma ai. Mungkan shara shagu na shanglawt ai hpe tsawra ai ni a myit mada ai lam hte kyu hpyi ai ga gaw nanhte hte arau rai nga ai. Nanhte gun hpai ra ai magam lit ni gaw loi ai bungli gaw n rai nga ai. Nanhte a hpyen wa gaw atsawm sha shaman shakyang da ai hpyen wa re. Shanhte a hpyen rai laknak ni mung grai greng, grai kaja ai ni re. Hpyen majan mahkrum madup hte hkam jan lu ai atsam ni mung, grai hpring ai ni re sha n-ga, grai mazut, grai gumshem ai ni re, nga nna tsun ai. Bai na shanhte gaw nanhte hpe laja lana hkap gasat na ma ai. Rai tim, ngai gaw nanhte a atsam marai hpe kam ai. Nanhte gun hpai ai magam lit ni hpe kangka hkra galaw gun hpai na re, majan poi hta magrau grang grang hte gasat na re hpe ngai kam ai. Awng padang hta lai nna, anhte hpa hpe mung hkap la na n re, good luck. Anhte a a lu ai majan awng dang u ga, tsaw htum ai Karai Kasang kaw anhte yawng akyu hpyi nga ga, nga nna majan rawt matsun mungga jaw dat ai re. General Eisenhower shi hpyen la ni hpe htet shana matsun dat ai mungga hpe yu ga nga yang, nambat langai, hpyen wa hpe n yu kaji na matu, sadi maja na matu, hpyen wa gaw n-gun atsam hte hpring ai wa re lam, tsun shadum ai hpe mu lu ai. Nambat lahkawng gaw, mungkan masha ni nanhte hpe myit mada kamhpa nga ai, nga nna htet matsun ai. Ndai majan gaw, asak hkye ai, tengman ai lam a matu majan shang ai re, a lu ai majan re, nga nna hpyen la ni hpe tawk bang ya ai rai nga ai. Nambat masum gaw, nanhte dang di lu na re, kangka ai hte magrau grang grang hte tengman ai majan poi shang mu, nga nna n-gun jaw matsun ai lam rai nga ai. Nambat mali hta gaw, majan dang na matu Karai Kasang kaw yawng akyu hpyi ra ai lam, ndai hku htet matsun ai hpe anhte mu lu ai re. Kaja wa, ndai pawng hpawm mungdan hpyen la ni gaw, Nazi Germany ni hpe padang dip lu nna, nambat lahkawng mungkan majan hpe hpungdim sai hpe anhte chye ga ai re. Ya mi sha, anhte mungga shawng kaw hti lai wa sai, Chyum laika rai nga ai, Mahte laika daw kaba 10 daw kaji 16 hta, Madu Yesu gaw 13 ning tup shalat da ai shi a hpyen la i, shi a sape ni hpe shawng lam de dat dat na matu matsun mungga jaw taw ai re ngu nna ndai chye na lu ai. Nambat langai, Madu Yesu gaw yu mu nga nna yawng a shawng e tsun ai. Ndai gaw grai ahkyak ai, atsawm sha na lasha na madat mu, atsawm sha sadi na madat la mu, nga nna tsun ai lam rai nga ai. Nambat lahkawng gaw, nanhte hpe ngai jahkyawn ni a ka-ang de sagu hpe zawn shangun dat na re, nga nna tsun ai. Ndai gaw, nanhte a hpyen wa gaw, jahkyawn zawn grai hkrit ra ai re, grai hkrit ra ai hpyen ni lapran de ngai nanhte hpe dat dat na re, nga nna tsun ai lam rai nga ai, sadi maja shangun ai lam rai nga ai. Nambat masum gaw, dai majaw, nanhte lapu zawn hpaji rawng nna, hkrudu zawn myit shingdi nga mu, nga nna, hpaji rawng na matu, masha anya ni n tai na matu, htet shana lam rai nga ai. Rai yang, Madu Yesu a matsun hpe yu dat ai shaloi, dusat hpat mali hpe anhte mu lu ga ai re. Dai ni gaw, jahkyawn, sagu, lapu hte hkrudu ni rai nga ma ai. Hpa majaw ndai zawn dusat ni hpe lata la nna, ga shadawn jaw let matsun ai kun, ngu ai hpe anhte yu ai shaloi, ndai dusat mali a lam hpe anhte kata lam, shanhte a lachyum hpe, dusat ni a arawn alai hpe hkaja nna anhte mai chye la nga ai re. Nambat langai gaw jahkyawn rai nga. Jahkyawn ni gaw nyan law ai, sadi n dung ai, manang wa hpe gunglau na, hpya sha na sha myit ai, matse labye rai nga ai. Hkanghkyi ni, sharaw ni a lapran hta pyi gaw galing gale rai nna, chye masu gare sha ai baw dusat rai nga ai hpe anhte mu lu ai. Nambat lahkawng gaw sagu re. Sagu ni gaw sumnung shingdi ai, rem ai wa kaw sha dingyang hkan ai, sat katut na ten hta pyi gaw atsin sha nga chye ai, grai myen ga hku nga yang gaw lu yu, i, jahkyawn gaw myen ga hku nga yang gaw lu le, dai rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Nambat masum gaw lapu. Madu Yesu gaw lapu a hpaji atsam hpe Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3 daw kaji 1 kaw, Ewa hpe gunglau kau lu ai atsam hpe ga shadawn hku nna bai lang da ai rai nga ai. Grai sung ai zai ladat lang let, tsun gunglau kau lu ai lapu a atsam hpe anhte maram lu na ga ai. Lapu a lam hpe matut nna yu ga nga yang, lapu gaw shi a myi hte mu lu ai hte daram hte sha shi gaw n sa ai. Shi a na hte mung azaw madat na she shi gaw myi ma, na ma, madat la nna she shi hkawm sa ai shamu shamawt ai wa re. Bai na shi myit kraw kata gaw, shingran hpe madung dat let, shi gaw shamu shamawt chye ai, myit sawn sumru chye ai atsam, sadi maja chye ai atsam, bai na ladu lai zen ai atsam ni shi kaw rawng ai rai nga ai. Ndai lam ni gaw lapu hta anhte kasi la mai ai lam ni rai nga ai. Nambat mali ngu na gaw hkrudu re. Hkrudu a lam hpe myit yu ga nga yang, hkrudu gaw myit san seng ai, myit sumnung ai, bai na simsa lam a kumla dusat rai nga ai. Bai na shi gaw kangka ai wa mung re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 8 daw kaji 8 kaw na 12 hta, Noa shangun dat ai, i, sha-u ing ai ahkying aten hta, Noa shi hpe shangun dat ai shaloi, matsun hpe hkra gun hpai nna, bai nhtang wa ai hpe anhte mu lu ga ai. Rai sa, dusat mali a lam hpe anhte chye sai. Rai yang, ndai kaw na anhte hpa baw hta la na ta? Donald Fraser ngu ai laika ka sara wa gaw, shi a Metaphor in the Gospel ngu ai laika buk hta, Hkristu a sape ni gaw htau li htau la rawng ai hte sadi maja chye ra ai, rai tim, masu magaw hkalem hkalau n mai re ai. Myit san seng ra ai, rai tim, masha anya n mai tai ai, nga nna ka da ai hpe mu lu ai. Karai Kasang gaw anhte hpe sagu zawn sumnung shingdi let, shi a ga hpe madat mara ai ni tai shangun mayu ai rai tim, Satan hte hkrum ai ten hta gaw sagu zawn n tai shangun mayu ai, ngu hpe anhte asan sha mu lu ai. Hpa majaw nga yang, Satan mung Karai Kasang a mungga hpe jai lang nna, sagu ni hpe hkalem mat wa nna, hpya sha kau lu ai majaw rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang gaw, shi hte rai yang, anhte hpe sagu zawn madat mara ni tai shangun mayu ai. Rai tim, Satan hte hkrum ai ten hta gaw, sadi maja chye ai lapu zawn, zai rawng ai ni, hpaji rawng ai ni mahtang anhte tai na matu, dai ni anhte hpe matsun ai lam rai nga ai re. Kasa Pawlu gaw Madu Yesu a matsun ndai hpe atsawm hkrak hkan nang ai wa re ngu hpe mu lu ai. Shi a sasana hkrun lam hpe yu dat ga nga yang, kasa Pawlu gaw hprawng ra ai ten hta shi hprawng ai, yen ra ai ahkying ten hta gan yen ai, makoi ra ai ahkying ten hta shi makoi ai. Hprawng makoi, rai timung, n lawt ai, rim hkrum ai nga jang mung shi, i, dai rim hkrum ai kaw na lawt na lam shi tam ai. I, n lawt ai sha sharen da hkrum ai nga yang mung, dai sharen da hkrum ai kata kaw nna hpaji rawng let, i, sasana hpe shi galaw ai. Laika ka ai hku nna, shagun laika ni ka ai hku nna, shi gaw sasana hpe dingyang galaw ai. Hkristu a mungdan hpe shi gaw gap ai ngu hpe mu lu ai re. Dai ni, jahkyawn ni a lapran hta lapu zawn hpaji daw nna sasana galaw ai wa re ngu nna kasa Pawlu a lam hpe anhte mu lu ai re. Bai, kasa Pawlu gaw Ehpesu masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5 daw kaji 16 hta, ya na nhtoi ladaw ni gaw n shawp nga ai majaw, dai ahkying aten hpe lata mari la mu, nga nna zen na matu, anhte hpe shadum nga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, dai ni na anhte a aten ni mung n hkru n shawp ai aten, grai sadi maja ra ai aten ladaw ni rai nga ga ai law. 1 Petru daw kaba 5 daw kaji 8 hta, nanhte htau li htau la rai nga mu, a maja nga mu. Nanhte a gumlau wa ngu ai nat gaw kadai wa hpe mahtang mayu kau lu na, nga nna shabam ai hkanghkyi zawn ningwan kahkrang hkawm nga ai, nga nna sadi jaw da ai aten rai nga ai re. Htau li htau la rai nga ra ai ahkying ten rai nga ai re. Tsawra ai nu wa ni e, ning rai n hkru n shawp ai ahkying aten hta, anhte Madu Yesu Hkristu a kashu kasha ni hku nna, Madu Yesu Hkristu anhte hpe matsun ai hte maren, hpaji rawng ai ni, hkrudu zawn shingdi ai ni, anhte tai let Hkristu hta myu hte mungdan hpe gaw gap ai ni tai nga ga law, ngu nna shatsam n-gun jaw let mungga hpe hpungdim dat nngai. Chyeju grai kaba sai.